A lot. For Erik, we can start. Oh, let me see. He was having nothing. Just 1 second. He was having trouble with that. Toma, toma, para, toma, toma, ta. Bye. Yeah, bye bye, Mimi. Okay, so yeah, right here. 1, 2, 3. Erik, you did that before. You did that move before. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. So that way you can get that move before, right? So you can go, Erik. You can go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Yeah? You know that one, right? Try it. Let me see. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6. Exactly. Yeah? But starting right here. 1 forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Yeah, so you start right here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right away. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, open. Continue. Mata. Ta. Stretch your leg. Make sure you stretch your leg, yeah? Yeah. Again, 5, 6, 7, go. 2, again, 5, 6, 7, go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah, so now you can just go 1, 2. 1, 2. Yeah. 1, 2, 3, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 1, 2. Without the turn with the right leg? Yeah, you can do 2 steps with 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yeah, so that way, yeah. Hey. But I thought we should have done it when it was bigger than 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, because it's gonna take the action from the move, right? So when you go right here, I see what then you go right away, because I want him to snap on the 6. So we wanna go 1, 2, 3, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, so that he can get that snap right there. Because once right away on 6. Let's go. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, you gotta open. Make sure that he open more. Erik, right here. So continue practicing that. So you wanna go right here. 1, 2, 3, 4, 5, open. Yeah? Oh, exactly. One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, open right away. Bring it with you. That again. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Yeah? One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah. One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5. Open. 6. Yeah, that's the move. You wanna open right away on 6. On 6, you gotta let it go. Yeah, and then continue with it. One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5. Open. Continue. Ta, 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 ta. Kick. Mata. Toma. Pa. Cha-cha. Yeah? Yeah, just try that one. Try that one with me. 5, 6, 5, 6, 7, go. Okay, can we go a bit slower? Yeah, man. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, Alan, so what is he doing? First on the first one is doesn't keep the connection first, so that you lose his earth for the Erik, right here. 5, 5, 5, go. Let it go. 5, wait. 5, and then you continue. Yeah, so you wanna go 5, 5, 5, bring it with you, and then you gotta let it go. Let it go right away. And then you bring it with you. Bring it with you slowly, slowly, and continue. Yeah, try that. 5, slow. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, that was good. That was good. Continue that. Just that. Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, now on 7, bring her, so you go 1, ta, continue with it, right? So when you open completely. Wait, you open completely. And then bring it with you at the same time. This leg come, pa, yeah, bring it with you. One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Non, deux pas avant. 5, 6, 7, vas-y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vas-y, explique-moi. Tu fais 1, 2, 3, toi tu es comme ça avec elle. Tu vois là, tu la laisses passer alors que vous devez toujours être connecté ici sur le cœur. Donc ici, on fait 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est ici que tu ouvres totalement pour ouvrir ton corps. Mais toi, tu ouvres dès le premier pas en fait. Mais que là, lorsque toi tu tournes encore, elle est un peu loin de toi dans le mouvement. Essayez encore pour moi, c'est un peu plus lentement. Ok. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5. 4, est-ce que c'est. Justement, ton 4, vous devez être ensemble dans le turn. Alors que toi, ton 4, c'est juste la jambe que tu recules. 1, 2, 3, 4, 5. Non. 1, 2, laisse-moi le faire avec 5, 6, 7, on va. 1, 2, 3, 4. Regarde, ici on est vraiment connecté encore. Toi, lorsque tu le fais, tu es comme ça avec elle. Tu es carrément à l'extérieur comme ça. Fait que quand le 5 vient, tu es comme ça. Tu vois. Fait qu'il faut garder la connexion au 4 ici. C'est 1, 2, 3, 4. Les cuisses, si tu gardes ta cuisse proche de la tienne, vous gardez la connexion après. 5, 6. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3,
4, 5. Voilà, maintenant ton 6 ici, tu dois laisser ta main et ouvrir le tout là. Bien. 5, 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4. Voilà, mais pose bien ta jambe, ton poids sur le 4 ici. Tu ne poses pas ton poids ici, parce que c'est comme si c'est un pas que tu sautes en fait. 3, 4. Yeah. Tu comprends, non? Yeah. Prends tout le temps. Yeah. Do it with him alone. Do it with him alone. Yeah. Just for him to. Yeah. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 6. Exactement. Erik, lui fait ça, Mathieu, tout. C'est comme 1, 2, 3, 4. What Erik is not doing this, he's doing this. Exactly. Makes sense, right? So, Erik, you see, Alan, practice this movement with him. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Wait. You gotta clean that movement. So you start right here. 1, 2, 1, 2, 1, 2. See what is he doing? See what? That's the problem right there. So Erik, vas-y, vas-y. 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 No. Pa. Yeah, so, pa. Exactement. C'est ça le mouvement que tu vas pratiquer maintenant. 5, 6, 7, vas-y. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Alan, do it so that you can see now. 5, 6, 7. Regardez. No. Step 1 first. 5, 6, 7. Go. Yeah, 1, yeah, 2. 1, 2. 1, 2. Now step with Marlene. 5, 6, 7, go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Exactly. Yeah, Erik, now you have to practice this movement. Because that's the same movement that Alan is trying to tell you right here. 1, 2, 3, 4. Makes sense, right? That's your 4. That's why if you right here, you already open. But you want to go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, right? So just 1, 2, 1, 2, 1, 2, okay? With music so that he can get the 2, and then you go 1, 2, 3, 4 after that, yeah? So 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, then you go 1, 2, 3, 4, yeah. No, without music, just 1, 2, without music, yeah. Let's see. 5, 6, 7. 5, 6, 7, go. 1, 2. Tout, c'est vraiment torsion à part. Si tu veux, tu peux penser à envoyer ton bassin du côté droit vers l'avant. On va faire tourner le reste en même temps. Donc c'est 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Narlene, sit properly. You're gonna break my chair. See, yeah. Oh my goodness. Yeah. On est sur place. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Le mouvement là, on le fait tout droit, mais ce qu'on fait dans la choré, c'est circulaire. Donc on a 1, 2, 3, 4. C'est ici qu'il y a le point, qu'il y a le centre, et tu pousses la partie d'ici. Là, c'est ton coude droit avancé.
Même si tu recules comme ça, c'est toujours la motion ici. Oui. Non, c'est lorsque tu recules que ça fait pas, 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 pas. Là, en ce moment, ce que j'essaie de voir, c'est comme si tu bouges les épaules indépendamment tes pieds, right? Ou bien tu essaies de voir comment tu bouges le tout en même temps. Parce que j'ai l'impression que, ouais, ce que tu fais, tu essaies de bouger les pieds, les bras avec les pieds, mais genre séparément, quoi. Vas-y, encore pour voir. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ça, c'était bien. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Dans la motion est là. Nous, ce qu'on fait dans le mouvement, on fait 2 pas vers l'avant. Donc, 1, 2. Après là, maintenant, c'est ton 3. Et après, 4. Bon, mais là, ton 4, tu vois que là, encore, c'est la partie droite que tu as reculé. Mais il faut que ce soit un twist ici. Il faut que, quand même si tu recules, lorsque tu recules celle-là, tu dois twist ici. Comme lorsque tu faisais ça. Okay. Tu vois, lorsque tu faisais ça, tu recules, mais tu vois que ici avance pareil. Ta, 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 ta. Ouais. Ok, donc c'est 1. Donc c'est 1, 2, 3, 4. Exact. Comme ça, tu gardes la connexion avec la partenaire ici. Après ça, 5 et 6, tu ouvres. Ok. On y va encore. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 square. Parce que là, si tu mets ta jambe là, elle ne peut pas passer. Ah, ok, tu vois. Si tu mets tu dois square comme ça parce que elle est. Un, 2, 3, 4, 5, 6. Si je mets ma jambe devant ici, c'est-à-dire 1, 2, 3, 4, 5, 6, elle ne peut pas passer. Donc il faut que je square ici pour lui laisser l'espace. Et puis après, maintenant, je peux faire ça. Est-ce que tu veux essayer avec elle un peu pour voir? Oui. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, voilà, trop vite. Tu vois que là, elle est déjà passée. Elle est déjà en sortie. Oui. Alors qu'elle ne doit pas l'être là. Là, elle doit être comme ça avec toi. Là, quand tes jambes sont comme ça, tu vois. Là, quand tes jambes sont comme ça, il y a tout cet espace-là en dessous. C'est pas ça qu'on veut. On veut Donc, 1, 2, 3, 4. Si tu regardes, nos cuisses ici, il y a un contact. Ok. Il y a un contact ici. Alors que toi, pour toi, il n'y a pas ce contact-là avec la cuisse. Ce contact-là, c'est celui-là que tu dois chercher. Du moins que tu ne dois pas perdre. Lorsque tu avances, on va attention. 1, 2, 3, 4. La cuisse, comme si on était toujours de face, on ne perd pas le contact ici. Je ne perds que lorsque je veux ouvrir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4. Tu vois que là, tu n'as pas le contact avec la cuisse. Exactement. Je pense. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4. Voilà, celui-là, c'était le meilleur.
Maintenant, comment tu fais ton 5? Il faut que tu sois bien posé sur ton 4 pour pouvoir aller à 5. Parce que le 5, ok. Le 5, c'est ici. Comme si tu passais derrière elle. Parce que là, on est ici à 4. Donc 5, 6. Exact. Tu step outside of her. Parce qu'elle est ici. Donc on va aller doucement derrière elle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est comme si tu veux aller pour un deuxième tour. Comme si tu veux aller pour ça encore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C'est-à-dire que tu peux continuer, c'est le même mouvement à gauche. Le changement vient avec le pas de droite où tu fais 1, 2, 3, 4, 5. C'est là. Sinon à gauche, c'est toujours ce circle de longueur. 5, 6, 7, on va. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Comment tu as trouvé ça? Mieux qu'avant. Mieux qu'avant? Essayons encore. 5, 6, 7, on va. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ouais, tu perds l'équilibre. Parce que non, en fait, je step beaucoup plus sur le 2. Ah, pour l'équilibre. Ouais. C'est pour ça que c'est pas bien. Mais sinon, ouais, là maintenant, en tout cas, au niveau du 4, il y a la meilleure connexion. Fait que. Ouais. Mais c'est important de garder la connexion avec la cuisse. Ok, je comprends pourquoi en fait tu mets ta jambe derrière. C'est parce que lorsque tu vois Manuel le faire, 2, 3, c'est ce croisement là au fait que tu. Oui. Ah, ok. Ouais, je comprends, ok. Yeah. Bien sûr, tu vas arriver jusque là, à ce croisement-là, mais juste à toi maintenant de trouver la bonne distance pour placer ton pied. Et ça, c'est que tu ne perds pas la cuisse. Ouais. Que la ligne. C'est pour toi? Non.
première partie, c'est bien passé. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Là, voilà, c'est apprécié. Ok. Encore 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Il y a une possibilité, alors que j'ai besoin de chercher très rapidement. Non. C'est combien de temps tu passes sur chaque jambe qui est important. C'est 2 temps sur chaque jambe. Fait que ici, tu as quoi là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc, tu as 3, 4, 5, 6, 7. Alors que ce que tu fais 3, 4, là tu fais les 2 temps, 5, 6, 7. C'est ce que tu fais. Il faut que tu respectes le compte sur ces jambes-là. Sinon, tu n'as pas la bonne. Yeah. There's no more worship. Yeah. After that. On va le faire à partir de 1, 2, 3, 4. Voilà, c'était où? Donc, je vais commencer à partir de ici. On va faire 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, on va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Let's try a little bit with the music so that he can practice a little bit, Erik. Yeah, let me put us, yeah. Let me put us slow. Hey. Rakakata. You're doing good right here. Relax. Yes. Yes.
Thank you.
That's another move. Yeah, you're doing the move, but because you tapping, that's the same move as you're doing this right here. That's another move. That's another move. Right here, because you kick the leg, right? If you do that, if you kick the leg, you just have to wait and then step. It's just a waiting, right? She come right here, kick the leg, wait. And then what you waiting for? You're waiting for this leg to go back. That's what you're doing. Look, if you come right here, normally, I wait for that leg to go back so that I can put the other one. Now I'm even and I can dance normal. So right here, open. I'm gonna wait. I think you're doing one step too much. Again. I'm waiting. I don't know what you're doing, but it's not right. Again. Open. Wait. Right there. See? I wait for this leg. But how do I wait for this leg? Because I'm holding right there. So if you think about it, I'm waiting for this leg. Now I can go. Makes sense, right? Try to wait for this leg. So you can do this. She's gonna have to do 2 steps and you do 1, 2, 3, 4, right? So let's start. Inside, forward, and then you catch it, all right? Just start like that. You don't have to do the opening. Just do, for example, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Just that. Again. 5, 6, so you can understand the move. 5, 6, 7, go. 1, 2. No, not all that. Just the entrada. The entrada is right here. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Yeah? Again, I'm going to show you the move. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Yeah, again. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Just try this move, yeah? Now that's gonna make you understand that move better. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Again. She gotta continue walking, even when you stop. 5, 6. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Yes. Catch that one. As long as she back, you continue. That was much better. Again, one more time. Just that. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. No. She stopped. Because if she stopped, you're going to be in trouble. Right here,
Let her walk. Again, let her walk. Let her walk. Let her continue walking. Let her walk, and then you continue. Yeah. Just let her walk. Just let her walk. Again, 5, 6, 7, go. Walk. She's walking. She's walking. Yeah, now but catch a good position of the body right here. After the kick, position of the body. Wait and continue. Don't do that because right here, that's your position. Don't do that. Keep the body right here so that way you can catch the other leg. Yeah? Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. See, that's a stop right there. You hold me on the back like that. Okay. You have to let it go, right? Yeah, laissez passer, on y va. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Wait a little bit more. One more time. What's up? Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. No, Erik, you kick, step, wait, and go. Don't keep the distance, right? When you kick, you hold me. Don't hold her, Erik. Just let her go. Just let her go. Don't hold her. Yeah. Where is he holding you? On the kick? Yes, the kick. No, Erik. The kick is look what Alan's doing. Ta. Là, here. I go. C'est où? Attends. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, je vois ce que tu veux dire. Donc c'est ça qu'il fait? Yeah, what the gas is moving. Okay, so we have to let that hand go. Because when he goes like that, it feels like his weight is also in his right hand, so that she cannot go back. Okay. It's like it's all like that, and since he stopped, she's also stopped. Oh, you stop with her, right? Yeah. Okay. He stopped with the hand. Okay. Erik, don't right here. Continue. Be easy with the hand. She gonna go, but you keep that and then you continue walking, right? Let me see. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Okay. Yeah. You said You something. stop. Oh, you said something. No, Yes, yes, we are waiting. yes. Okay. Yeah. While we are waiting, the problem is that before I do, which leg am I waiting for me to step? The other one. This way. Yeah, the other one. Stay and then go back. That's the other one. So when you go this leg have to be right here with that one. Okay. Yeah. That's why you gotta step forward. Yeah. Comprendre que genre, c'est ton pied droit, ton pied gauche avec son pied droit. Pour que vous soyez alignés, vous deux, il faut que ce soit ton pied gauche doit bouger en même temps Même temps que ça. que son Ouais. pied droit. Sinon, si c'est ton pied droit qui est là, Hey, on c'est malade. ne peut pas rentrer ensemble, tu vois. Donc, il faut que ce soit les deux pieds ici. Si on te demande d'attendre là, c'est parce que ici, on fait 1, 2. Attends, on va reprendre ici. Donc, on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ça va ou quoi? What's up, girl? You good, huh? Hey, what's up, big boss? How you doing, man? How you doing, man? Yeah. Well, we're here, man. We're here, yeah. Huh? Come on in, yeah, man.
plus sérieux. I had to, you know, I had to freshen out, man. Yeah. Yeah, too much. I leave that for the kids now. Yeah. C'est 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wait. 1, 2, 3. Yeah. Donc ici, si je reviens un peu plus loin, avant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ici, je suis à 7, ouais. Il a fait 7, 8, 1, 2. Parce que si je ne fais pas les deux pas ici, je suis désynchronisé avec elle. Le même nombre de temps que je fais ici, je dois passer le même nombre de temps ici aussi. Pour que tout revienne à la normale. Hello, how are you? Good. I'm Ça va? Yeah. No, continue. Yeah, vas-y, Erik. Vas-y. On est almost there, yeah. Yeah. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, and don't wait for the leg, don't wait. That was good. Keep moving. And then you mark the leg. Don't worry about. Yeah, 5, 6, 7, go. 1, 2, 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. You rush. Yeah. Doucement. Vas-y. Sur la droite, tu fais Yeah. un seul temps au lieu de deux temps. Exactement. C'est-à-dire ce que tu fais, ici tu fais le 1, 2, mais ici tu fais 3, 4, 5. Voilà ce que tu fais. Ouais. Fais pas ça. Lâche les jambes arrière et après tu vas mettre avant. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, vas-y. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Okay, yeah. Maintenant, il faut que je 5, 6, 7, vas-y. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Don't rush, man. You're almost there. The kick is good. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Wait, 1, 2. Yeah. Wait just a little bit more. Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Yes. Yeah. But now kick on the outside. Kick right here. Pa. You kicking right here. That's gonna give you trouble, right? Because you're gonna do a lot of steps to make it there. So you wanna put in, then out, pa. Yeah? Let's try that again. 5, just that one. 5, 6, 7, go. From the. Yeah, just the kick. Just put your one. Put the one. More. After. Ta. Again, at the same time as this leg. At the same time. 5. No. Again, 5, 6. 7. She go back with that. Stay like this. Now go at the same time. Go. Continue. No, but look. Right here, you're gonna go right here. Pa. Okay, again, just that. 5, 6, 7, go. Pa. Again. 5, 6, 7, go. Pa. Again. 5, 6, 7, go. Pa. Now let's go from the top. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. That was good. Again, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. No, you rush there, man. Again. Yeah. You rush just a little bit, hold a little longer, and then go. 5, 6, 7, go.
Un, deux, trois, un, deux, trois, un, deux, trois, un, deux. Why, yes. Yeah, no, but the leg is still putting the leg right here. Yeah. You have to cross right here, cross really on the other On side. va Okay? essayer de compter pour voir. Let's go. 5, 6, 7, on y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, That means 3, stop. voilà. Stop. Yeah, No, that but means because stop. it means that it's Yeah, Eric, you cannot let her, you cannot hold her. Yeah, Mais yeah. tu vois qu'il y a un pattern. C'est-à-dire pour pouvoir arrêter sur cette jambe, tu l'arrêtes elle. Alors que tu vas la laisser. Tu vas la laisser. That's possible. No, the thing is, I'm so focused on the leg Yeah, work that that's I'm forgetting that I'm So you block, yeah, no. C'est tout à fait normal. C'est juste que Yeah, ça yeah, arrive. you gotta do the leg and the hands together, man. Yeah. Let's go. 5, 6, 7, go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, You see? 1, 2, 3. It's this hand, Nerlin. It's this hand. No, this hand, you hold my back Yeah. tight. He- And Il bloque sur. Wait a minute. How can he hold you right here? He holds you like this. Like blood of this hand too. Yeah, because What, when what? it Like stops- doing when it this, stops and then like go that, back. But if she's going forward, how can he hold back? He hold it like this? No, like this. let me do it. Like this. I don't understand though. I don't understand. Yeah. C'est 1, 2, 3, 4, 7, 8. You see? Tu vois, il y a un blocage ici qui est fait. Oh, she cannot go back. Oh, okay. Erik. Oh, okay. You see? Good. Last. That. Yeah. Let this and now I know again. Let's go. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yes. Yeah, but Navin, you cannot twist. You gotta still step back. Again, one more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, wait. See, you twisting. You're not supposed to twist. You gotta do another step back. Again, one more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Yes, exactly. Right? So you have to let the hand. Now, think about the hand. Okay? Let it go. One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Yes! Yeah. That was it. That was it. Yeah. Really, Baba, really is also culpable. Yeah, where? Because you already going that way. Yeah. Come on, let's go. Let's do the video. Yeah. Erik, just dance, okay? Dance. It's okay to make mistakes. It's okay, but don't make too much, okay? Yeah. On y va.
fatigué, lui est fatigué. That was good, man. That was good. C'est pas facile, hein? Yeah, oh no. Yeah. Let me see what you got.